Ia Gambegre area-ni ning·o dongenggipa Jarimpara Polingni rama, Ba·bendagre song okima rama namsrangjajok rama re·nan. Naimna kosto ong·e ia area-ni ning·o dongenggipa manderangde ramako re·na gita nangenga. Indakemingna gisiko nanggiparang ia ramako tarie on·ode nambegen. Namen problem ong·jok. Chongipa garinaba, dal·gipa garinade napnan man·srangjajok, chongipa gari gniba re·na man·kuenga. Ian dake. Area-ni namgija ramarangko niroke tariatpaode nambegen. Ian dake gari napna man·pilgija bi·ruru biprakprake rama nosto ong·enga. Animna ia ramako re·na nanggipa manderangde kosto ong·e rama re·na gita nangenga. Ia nibo. Ian polling station-ni rama. Nibo iako. Manderang rama re·baako nisobo. Mairokom gari salba nibo. Nibo doubling re·ba ong·ode single re·na nanga. Nibo doubling ga·bakgipade saksako galonpile re·bana nanga. Nibo, indake kosto ong·esa re·enga chingade. Ia indake kosto ong·esa rama namsrangja chingni rama.